pening lengti aprangsi bertaki pipen arjuik tra. Rongker arni paceton si CEM pen ason kangpu lapen akejoi pen hormu keron kapado pon. Piningan ingkan arwe charsilun pensi rongker kati dunung ti. Karbilo Charlie asong henlo khaya moy arbung ku athepi en ponsi ke sing long phojeng kharo atung akejoi pen tuition ke than. Aningkan bangason si pini le thota West Karbiang long along break jam arong rongker karklidun along pacheton dun si lumjong kathar lapen bongroi be arong lapen karbi rong supi number 2 ingleng arong lapen samsing be arong lapen ronghang arong lapen habe rong kethe arong misen pen arnamakan thokjir pen chun ponsi along tin along kusitami misen pen si bomut bokam misen pen rong rup arlo kisupin e pen chenglok son surya kisung pen heloji pusi karkliatum thanpon pusi ratning separong rinti Kami anikan bang seni tum la bangsu rongker motera rongker lo kita arna polo itum arkoi tarik khoba gani tum anikan bang son se peneng thos tamini tum bangsu rat cheton pet mote rat cheton pet pen tum sirung cerek mote sandaloni tum sirung cerek pen la su kambachu lo CEM tuliram rong hang pen rongker isi arni kimi pupa cheton donsi dong kamuka municipal board angkang along ason kangpu lapen rongker ke kroya rat mate arong kin aphan hormu keron kapado pon CEM tuliram rong hang pen lason ki mesen asai ke deng pon along dong kamuka municipal board angkang along power block atau kadokawe long cap atau MP horensing biaphan kapangku toilu laso asai ang den ke deng pon along ceramukam rongker ahem lapen waiting set ahem ta humni ingpu pon kijutsi asai ang den ateng pen artu ke kang mati CEM tuliram rong hang amahang ke thek wek arong kapathua klamalong rat amai pi ke padopon si rongker ke kroi arat mati arong doan atumaphan rongker ahut kinang soda hormu balting an kecodeng akasu lapen self help group atumaphan ta bokak lapen long hong asu kipajir pon dong kamukam pen long king hi news fast karbiang long angkang pipen amat piningan ingkan botor bukan kimi memate arbe ke jangsir ajok penangan karbi hong hari aron barim atu mithang ningkan isek ase mate rongker karklidun ji aphan arbe charsilun pensetame mithang arnam amu thokjir ponsi arnama sayamu bachun sonsi phuluni hawar panigau sarthi timung arong setame arbe ke jangsir angbong arnama phan thokjir ponsi keso kiun e pen chenglok son surya kisung pen Cepajok pon jiaphan arnamaphan thokjir pon pinpur me rongker karkli jiaphan konsil pensetame holiday pipon lo sonsi honghari mate aron barim ke kroi araratum ke bangso ase aningkan bang setame arklidun po lasi bangso arni botor bokan arni puthekhe lasi konsil pen lote six sedul ajakong pensi kang nilong council along kuti atangka paik pajoy aret pulote rongker karkli adim along kesang hem boundary wall ring bell lapen to war her hui pipon puasonte kuan radatum warsai long jini lapen paprang dun thekpo athe non ason arbe kejang chesong jok proji pusi ke ong dung aradatum council kachari ke thegiding atumaphan chuningri arbi honghari akhai kedoan adim along pini arni mate arkoi ni phai pho arni ke karbi rongker arni pusi hokon lo athema karbi honghari ke karbi aron barim atang barim kerima khailo labang so joine si pini arni anta phisar pusar angthun aron atang non tu anta karbi honghari atum karkli ka phejo padopon bomlo athema rongker pulote amithang rong group mate longri longpat ke paklara pharmacy karkli ponlo lapen lapuson aron barim kaching hon ajoine phan pharo isira hansir kebra ho karbi aron atum barim ke kroi ajok karbi anglong adang pi along rongker karpi pon lapuson karbi aron barim ke kroi ajoine kheronia hawar along kedoan arong along ta rongker karpi padopon kheroni pen rensing teron news fast karbiang long dikreng arong nilitum rongker karkli labang ke nilitum ningkan sekwen isi
rong rup ka cepa me rong rup ka cepa kla si council akejoi asong ya akejoi tum han setame CEM afan setame li chuning ring tung je piniar ni bangke karbiang long labang so holiday list bangke bipon asonte ningarong parji pusini li chunuri pon kangtung alang litung phan athi lake ilitung piniar ni ke isike thenaya ni pusini li hoglo lase alang li phangka chunuri kangtung bangke lalo je piniar ni bangke bondho bang bipon reka sonte kadu go be karbi thaksor thoksir kara pho karbi phai tum setame pinani bang ningarong pusini li chunuri lapen ke isi ke thedung ang thek bangke aku lalo jela bangso artidelo pumare litum puthot arkoi thang achiklu tarik phoji tu lisalong nilitum non ke theglong tarik phoji tu ke theglong khala bangso ke theglong bondhu ki bipon la bangke ahok ilitum haku penta thang rilang pusipu ahok patlam pudam nang pulotangte karbietum la ningkanisia sek aker la bangso war det benefit arkli det benefit bangke thang pho Arnia bangke non ki bang jining kan suri hini rain koi aparman metric asat lang ke tok dun ji atumapan KSA inglong pho jengkha aro amai pu bilton rong hang pen ka bor iponsi aning kan bang setame jengkha ari soi jang atu metric ke tok dun abang do pik setame sat lang ki undung jum hek titi pusi mai pu ningje lason si non ke bang jining kan suri hini rain koi aparman sat lang ke tok dun ji abang pu bang phi atumapan mathasi akejoi pen free tuition mate coaching Bamonpo Junior College along Hamren Regional Committee Maipu Robin Timung pen labangso free tuition in coupon lapen laswa hut Hamren Regional Committee team atum setame chetong dun lapen jengkha aro KSA claim bang atum chetong dun non berta malangso phaning tonsina karon krushi dhara agro gas safety device ahin pen gas safety device lagi automatic system nangli gas song bok ipere me huni ben chupa job ji bulode nangli gas safety device and bek nangji gas safety device ador lage suri ki thom rafar phone pen nangli tum gas safety device pen ali ke long ji lage 15 crore sana insurance long hot bo gas kom danglo buta nangli tum laso device pen chini ikji gas safety device pen ajok nangli ka phere me huni pen nangli la pen hema long ke do tum jokon ko gas safety device pen ajok nangli tum LPG gas abong pen 20% and gas save long ji gas safety device pen ajok nangli LPG gas booking na poku uptake ta longponji ong tum gas safety device pen ipen ajok gas kang bo pen apran dam nanglo la highway huni pen ka chupa job ji aphan nangli tum gas safety device and serak tang ko gas safety device ke long ji lagi difu town outpost adong difu karbiang long si long ikji la pen screen along ke do number long humri igno kardo Karbia khai nang ke plan chenga hut kirim pona dhorom nim rokom honghari atum aning kanwangta ningkani sipen rong kerga klipon son thak taxi piring sitame dipuang kangtame pregzam adim arklipon lason si birla hemari be rong sitame rong ker arklipon si wo mudwo kantame mipun lapen ningkan arjon mesen pensi rong mesenji puta rong asarjen sing be pen nang pachingi pon
lapuan nat kapreka dimta rongker arklipon si pininga sengkan mesenji pusi karklipon atumpen kerangki kahumri dunahut nang pachinipon. News Desk Report, News Fast, Karbianglong.